بسم الله الرحمن الرحيم. Mi onorár sámne Suratul Qasas 23 nombor mula boyan goijjílum. Allah subhanahu wa ta'ala boyan formaiyadde aiccé. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. Zettómmede Musa mutuwajji óiye Modiyanor torof, Modiyanor hikká zebálla kosdó goijjé. Hítottómmede Musaye ki hoór? قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. Cáyed mor Robe, yani yakinan mor Robe more hoóre sóhi rasta hán, ziyánommede mor cánti óibo, híllan zagammede more zurur foóñsaibo more. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Ehón zettómmede Modiyanor fanímmede waret óiye, dere manúic ókkole guru sagolore faní hába, guru sagolore faní hába, hér mede foóñsse gái. وجد عليه أمة من الناس, hér mede manúic ókkolor kafela faiyé, يسقون, dine ki gorar? Gurure faní hábar, sagolore faní hábar. ووجد من دونهم امرأتين تذودان. Yar baade ar duwá maiyafuare faiyé, dunúzon entezaror mede boi asé, nizor dase januarore rukí raikké. قال ما خطبكما. Hítottómmede Musaye hoódde, tuáñra dunúzonor hóbor ki? قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Ehón dunúzone hoódde, añára hoóre faní nohábai, yahá tak ke ditará soroya asé, iíne beggúnore januarore hábaiyadde noli zonor baade añára hábai de. Añárar baf dase uggúa burá manúic. Onorá kéyal goijjón, añárar baf uggúa burá manúic, bicí doóñr boccá manúic. Eremmede aksar mufassirin ókkole Cuaibor hotá hoiyé, lekin Cuaib no íba, Musa loi Cuaib loi bicí duror zomana. Uggúa burá, doóñr burá manúic, burá ónar karone añár bafe e ham iín gorí nofarer, hétolla añáráttu gorá foredde. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Ehón Musa aláihissalam dunú maiyafuar januarore faní hábaiye, faní hábanor baade ثم تولى إلى الظل, firi sáyar torof firiyadde, íba sáya hére fana loiye, yani gasór sábar mede boiccé goi. فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Hítottómmede Allattú dua gorér, ó mor Rob, becókke mui, hámaha mui, zi kissú mor torofttu nazel gorót, zi bálai ókkol, iín óilde bicí muhtáj, énottúmmede mui bálair bicí muhtáj, tui molla buli bálai nazel gor. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. Ehón zettót maze uba sábar maze boói riyé, tará dunú zonor bútottún, dunú maiyafuar bútottún ekzone hoór aiccé, تمشي, zibáye añredde, على استحياء, córme. Háiyar fore córme adde añri añri aiccé. قالت, híbaye ki hoór, إن أبي, hámaha añár bafe, يدعوك, onore matar, ليجزيك أجر ما سقيت لنا, taáke tuáñre bodola dibálla, yáni tuáñre ujurot ziín añárálla faní hábai diyó, yíanor ujurot dibálla tuáñre dakár. فلما جاءه وقص عليه القصص. Zettót maze bafor hañsé aiccé, híbar fore kissá ókkol boyan goijjé, keéngorí aiccé dé híba, hottí aiccé dé, fura kissá boyan goijjé. قال لا تخف. Yóttor maze í burá baf híbaye hoódde, tui hóre nodores. نجوت من القوم الظالمين. Tui hóre zalem koumottún nejat faiyós tui. Basi adde aigiyóddoi, yíanor maze tui honó doron noforibó. قالت إحداهما يا أبت استأجره، يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. Yóttor maze híta dunú zon maiyafuar bútottu ekzone hoódde, ó añár baf, ibáre hóre tuñí hamot rakó. إن خير من استأجرت القوي الأمين. Zaré tuñí hamot rakíba, hítar bútore bála manúic óilde uba, zibá bicí cókticali óibo, amanotdar óibo, híba óilde ki bicí bála manúic de. Ibá cókticali ó, amanotdar ó, ibáre tui ki gor? Hamot rak. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. Ehón burá baffuaye ki hoór? Aññí hoóre saidde, toré í duwá zir bútottún eggúare toré neká dibollá, cádi dibollá, í hotár cortór fore tui añár hañsé ham goríbe 8 bosór. Yáni añár héçe tui mozduri goríbe, añár din januar sora fore ín soraibe, 8 bosór ham gorí dibe, mohóranar bodolar maze. فإن أتممت عشرا فمن عندك. Tui zodi se 10 bosór fura gorí dodde óito gele, ín tor torofottún. Lekin 8 bosór kagose kolome. وما أريد أن أشق عليك. Mui nosómor tor fore mucakkot dálibálla, 10 bosór hoói edde toré duk dibálla nosómor. ستجدني إن شاء الله من الصالحين. Ankorib more Allaye saádde óito gele more salihin bútottún tui faibe. Tóile yiánti buzá zadde, ze eggúa ham gorá faiyadde maiyafuar mohórana lor. Tóile mohórana iín bafe háit faribó re hán yiántun buzá zar. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل. Híyattar maze Musaye ki hoór, yián hoóre mui adde tor dormiyanor maze ekkán wada hát, أيما الأجلين, dui muddotor bútottún 8 bosór adde 10 bosór, dunúwa bútottún ze honó ekkán mui قضيت, mui zodi se fura goró modde óito gele, فلا عدوان علي, mor fore honó ekkán ziyadoti noóibo mone gorí. والله على ما نقول وكيل. Allah óilde añára din hoóir inor maze Allah óilde ki wakil. فلما قضى موسى الأجل. وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. Zettót mazé Musaye ze ajol mutaayin goijjé, híinoré fura goijjé, 10 bosór ók, 8 bosór ók, fura gorónor baade, وسار بأهله, nizor ahál loiyadde híba seir gora cúru, Misiror torof wafes aiyér. آنس من جانب الطور نارا. Ehón deikké híbaye Turor janibor mazé ekkán oin deikké. قال لأهله امكثوا. Ehón nizor ahálore ki hoór? Nizor poribarore, ahálore hoódde, tuáñra yiánor mazé thíyo. إني آنست نارا. Mi ekkán oin deikkóm. لعلي آتيكم منها بخبر. Cáyod mi tuáñrar hañsé í oin oihántun honó ekkán hóbor aním. أو جذوة من النار. Yáto oinor tukura ekkán aním. لعلكم تصطلون. Táke tuáñra gaáre síkaibar moton, síañt dibar moton. Mani gaáre gorom goríbar moton. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. Ehón zettót mazé Musa hí oinor hañsé aiccé, híbare awaz diya giyé wadir dendákottún, wadi, zibá wadi asé, híbar dendákottún, في البقعة المباركة, mubarok zagar, í mubarok zaga híanor wadir dendákottún, من الشجرة, gasór, zibá gas asé, gasór, hí zaga híanor mazé zibá gas asé, gasór, hí wadi ziyán asé, wadir dendákottún horé híbare awaz diya giyé. أن يا موسى, ó Musa, إني أنا الله رب العالمين. Mui horé, mui horé Allah, zibá Rabbul Alamin asé íba. Tóile yián mubarok zagar ehán, Tur pahár íba mubarok zagar ehán, e ayator zoriya buzá zar. Lekin mubarok zaga mani hér mazé nomaz foron, hér mazé sodka goron, hér mazé januar zoba goron, iín óilde ki honó halotor mazé Allaye no goré, balke Allaye Musare ki dibolla bili? Í kitab, híbare nobuwot dibolla, híbare kitab dibolla, híllan zaga ókkol ki goijjé, ektiyar goijjé. Kiyólla híba bodobac gorér, insán híba zominor mazé yiánolla bili. Lekin añárar hér mazé sobor gorí dei, hí zaga hín dekón, hí zaga hínor mazé yadde honó ham gorón, iínor mutaallek Allaye ki boyan no goré. Lekin onora só, ziyán Mokka asé, í Mokka yiánor mutaallek, ér mazé añí nomaz foribálla, ér mazé towaf goríbálla, ér mazé umra goríbálla, hoj goríbálla, iín dase Allaye ki goijjé, boyan goijjé. Ar honó zagar mazé zeyadde añárare mutabarrok touror uore hér mazé honó ham goríbálla Allaye ki no goré, boyan no goré. Tóile Allar, añára óilde Allar bonda ókkol, Allar gulam. Zidillan hukum, zidillan aiccé, añárattú híllan mani za foredde. Añára yían tibára tajawuz gorídde óite gele, híanore mubarok zaga baniyadde, hér mazé sóida gorí, hér mazé bout kissú ham ókkol gorídde óite gele, yíanor mazé iín dase ki no óibo, jaiz no óibo, Allar torofottún híinolla ki nai, ejazot nai. وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. Tui hóre, tor lari wale, tui hóre dali de, fili de. Zettót mazé larire fili diye, híbaye dekédde, híba hórkot gorér. كأنها جان, háfor moton. ولى مدبرا, ibá ki goijjé? Zettót mazé háf deikké, ibá fissúa firi dáiye. ولم يعقب, dáiyadde híbaye ikká firi nosár. يا موسى أقبل, Allaye hoódde, ó Musa, tui sámne mikká ai. Tor lari zibá háf boinné híbar mikká ai. ولا تخف, tui nodores. إنك من الآمنين, tui óile amon wala bútottún, tui háf ibáye toré honó ekkán nuksani nogoríbo. Tui amonor mazé. اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب. فذانك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. Tui horé dal tor átoré, tor bazur mazé, tor bazu zibá asé, hér bútore dali de, tor gerebanor bútore dali de. Ibá át koré dóla óiye de bair óibo, honó ekkán burai sára, honó kurus biyaram sára, honó burai sára. واضمم إليك جناحك من الرهب. Ehón tor torof koré arekbar tor janáre, tor át híyanore engori milai lo. Tui zodi se dorgóddo óito gele, milai loi moton odore asóli surotor mazé aái zaibo goi. فذانك برهانان من ربك. Í dunúyan óilde tor Robor torofottún dolílottún uore. إلى فرعون وملئه. Feraunor torof, Feraunor sórdar ókkolor torof. Ín óilde dolílottún uore. Musa adde Harunore di dawot loi di farar, híyanor mazé tosdikottún uore Allar torofottún diyan dolíl loi di fari. إنهم كانوا قوما فاسقين. Ítara óilde ki? Fasek koum. So, Musare Feraunor górottí falana gorí adde, Feraune here zindigi gorá bái adde, hílla unsiyot foida gorí. Tarfore íba manúic maijjé yíanor zoriya dore dáiye goi. 10 bosór ók, 8 bosór ók, Madiyonottún guzaranor baade Allaye híbare nobuwot diye, nobuwot dawot híba loi, zette Feraunor hañsé zar, duiyan ayat loi di farar, taake híbare honó ekkán nuksani gorí no farar moton. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. Híbaye ki hoór, ó mor Rob, mui hoóre itarar bútottún ekkán nofsóre mui kotól goijjóm. Mui doromor de, more kotól goríbar ehán doromor. وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردءا يصدقني إني أخاف أن يكذبون. Añár bái Harunore zibá añáttu bara zubanor etebare bicí fosíh. Añár zubanor mazé to ki iddur fosíh no, lekin híbar zuban óile bicí fosíh. Híbare añár loge modottor uore zibáye añáre ki goríbo, tosdik goríbo, tui di fara. Mui hoóre doromor de itara more misá banai dibo. Ín misá hotá hoós, héen hoibó. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. Ankarib mui hoóre tor bazure, tor átore hoóre añí mozbut goijjúm tor báiyore loi. Yáni tor nobuwotor ham yíanor mazé mui hoóre cókticali gorim tor báiyore loi. ونجعل لكما سلطانا. Añí tuáñra dunúzonólla ekkán sulta dim mui. فلا يصلون إليكما بآياتنا. Tará tuáñra dunúzonor torof foóñsi no faribó, tuáñra kotól goittó sailé kotól gorí no faribó. Añár ayat di tuáñra sulta dim mui. أنتما ومن اتبعكما الغالبون. Tuáñra dunúzon óite loi, ar tuáñra dunúzonor zitara etteba goríbo, itara óile galeb óibo re. فلما جاءهم موسى بآياتنا. بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. Só báiyain ókkol, onora bicí sura ókkolor maze foriyadde aiccó, zettót maze Musa, Harun, tará dunúzon í Feraunor hañsé dawot dibar lagil, Allaye hoiyére tará dunúzonoré norom hotá hoibálla, وقولا له قولا لينا, norom hotá hoibálla hoiyé. Dawotor maze norom hotá estemal gorón, yián honottór maze ar doro hotá estemal goríbo. Onora Ibrahimor torof só, Ibrahime nizor koumor hañsé zettót maze giyé, taráre أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. Tuáñra óite óile tuáñrar bafdada ókkol beggún gumra, gumra. Ar tarár butura báñgi di. Dekí Musare zettót maze dawot dibálla zar, norom hotá hoibálla hoiyé. Onora iín maze todobbur goró. Musa zibá asé, Feraun ibá tar koumor bútotti no, ar éille ite zalem, zalem koum ite. Ite goddar. Ite nizor koum no. Hétolla zettót maze híbar hañsé dibar ar, bolke híbar hañsé palon óiyedde unsiyot foida gorónor baade, ehón zettót maze dibar ar, tuáñra norom hotá hoiyó, kiyólla nizor koum noóre hétolla át maribó te, kotol goríbo, bout delan goríbo. Lekin nizor koumot dóito gele híinor honó ekkán ki nái. Kiyá handan táke, ya táke, hí etebare híbare tosdik goríya, híbare defa goríya bout táke. Híanolla buli Ibrahime só zettót maze dawot dibar lagiyé, doro hotá hoiyé, ar hatta ke hítarar butura báñgiye. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات. Zettót maze hítarar hañsé Musa añár kúla kúla ayat iín loi zettót maze giyé, قالوا ما هذا إلا سحر مفترى. Zettót maze tará ki hoiyé? Iín hore kissú no, ekmattoro banawoti jadu. Iín to baniyadde jadu ainnédde tui añárar hañsé. وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. Tui ziín ayat deháiyot, iín óilde banawoti jadu. Ar tui zi dawot loi aiccót, iín añára agor bafdada ókkolor maze hotá iín honódin no fúni añára. Hotá lamba óiye, añí eddúrot hótom gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.